Davina? Loop maar. Dit doe je ook maar. Kijk, het is schoenen kijk zien. Davina? Het stinkt. Wat? Hoe ga je dan? Kom. Ja, goed zo. Goed zo, ja. Rustig, rustig. 1 voor 1. Ja. Ja, goed zo. Met palet bij zijn wijn. Rustig. Rustig. Ja, zo. Goed. Ja, goed. Goed zo. Nee, niet hand los. Nu bakken. Ze wil hand los. Geef hem maar die Ze wil was nu bakken. Hi. Oh ja, ze houden van die frisse. Bye bye kan. Bye bye kan. Pak maar hem. Goed zo. Dan breng maar naar oma. Oma brengen? Geef het. Geef het. Goed zo. Oh, pas op. Hi. Bye bye kan. Bye bye Inge. Lola. Laat haar zitten. แม่พอคนบอกเป็นภาษาดันหอมหอมในหอมแน่เนี่ยพวกคนก็หอมเด้หอมแก้ม Kom maar zitten. Kom maar zitten. Hi. Davina. Davina. Kom maar. Oh. Laat ze maar. แม่บอกเขากินไม่ Laat ได้ ze. Laat ze maar. นี่เบิร์ด Meer mensen in Thai lah. นี่ไม่เบิร์ดอะไรกินแล้วอีแม่เอาไอ้สมปลาเนี่ยบอกลายสิบตัวเองนะ Kom maar. แม่ Ze moet leren. Oma. Kom maar. แม่ Ja, ze แม่ moet. สมปลาเนี่ยบอก Ja, bakken. Ze moet leren. Nu eigenlijk, ze moet goeie doen, maar zij nog niet, omdat ze altijd zit bij de sofa. Loop er niet meer. Kom hier, Davina. Davina. Davina, hier. Kom, kom. Kom. Davina. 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 Ah, ah. Davina. Ah. พักก่อนพักก่อน มา โอ้โหมาเร็วอ่ะเร็วkom Davina kijken Davina kijken Davina hallo kijk zo kom Good, eh? โยนเลยเถอะโยนเลยไก่ไหมอ่ะ Ze moet leren. Kan niet ze nog niet goed. Ze moet harder. Kijk, goed zo. Goed zo. Goed zo. Doe dit dan. Ja, goed zo. Die kleine kind in Thailand is wel hard, hè, die been. Ja, eigenlijk, ze moet goed doen, maar nu niet. Davina? Davina? Kijk, even oma. Kijk van oma. Ja, dat is slim. En die gooien we weg. Kijk van oma. Kijk van oma. Kom hier, man. Kom. Ja, hè? Ja, hè? Kom. Dus wij doen linkerbeen veel, rechterbeen niet. Ja. Nee? Ja. Eén been. Dat is blind. Kom. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Ja, hè? Goed zo, nou maar. Kijk. Dappie. Kijk. Dappie. Kijk eens. Bye bye. Bye bye Cần. Bye. Bye bye nghe. Bye bye. Bye bye Cần. Bye bye Cần. Không cần. Davina. Bye bye.